lingap kay katamo at midadala king malabo nga pastulan. At lalo na pang petunayan ingalangangga ng lugod, iniyang dinawuna ing biyena para kay katang kawana. Kaniting masayang Paskwa ning pangasubling mebye, idalita ing dapat tang kasalpantayanan, king korderong petera, at ngayon itinalakad, bani sunduna, ing kayang pamaglingap, king kayang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginong Jesus tiburaning igpa, mi kakaluko ing kasalpantayanan mi keka. Keka ing tunay kalingapan at tuna, e na kaya mangailangan nanuman. Ginong pastulmi, kaya kapayampon kami. Kristong Jesus miligtas king meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e naganap ning kekang pangasubling mebye. Ginong pastulmi, kaya kapayampon kami. Ginong Jesus, mi pangakong datang pangpasibayo, king kasalpantayanan mi papasyag mi, ing pamanaya mi kaniti. Ginong pastulmi, kaya kapayampon kami. Panalangin king mumunang aldo, ginuming Diyos, king mipnong kagalangan, at siyo kami king banal mong santuaryo, banmisan po puryandakat parangalan, adwan mi po kay kagino, ing patawad ka rin kay kayang kasalanan, lalo may sanang papagbanalan, ing balayan mong magnasang magmasusi, king kapiesta ning kay kang anak, Jesus, ing maya papastol, ing kay kaming aligan. Kabang umpisan miya, ing siya mayaldong pamagsadya, adwan mi keka, ing gawan mong banal, ampong makabaldugan, deting siya mayaldo. Kanita, lalong lumalam at tumibe, ing belwan mit kaugnayan keka. Lalo da kasanang akilala, ban maging wagas, ing pamanukimi keka. Kanita, ding biyemi maging dalit lang kapurian at kapasalamatan keka, ngeni at kapilan paman. Amen. Hallelujah. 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 Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Juan. Ligaya keka, o Ginoo. Jesus dinalakit siyang pasibayo king laog ning Galilea. Ding dakalataw tikyende, pablasang ikit da ing mga yupaya ning pamanulo karing masakit. Jesus minukyat siya king metong abundok at linukulok kambeda ring kayang alagad. Ing fiesta ring Paskwa ding Hudyo, malapit na kanita. Jesus miglalaway aking makapadurot kaya, at ikit malading binang dakalataw, palapit kaya. Iniya nga nakang Felipe, nuka rin tayo kaya makasaling pamangan ama kagyuban pa kanan lareting tao. Felipe may kibat siyang ara, para mirinan niya agyang ditak mo ing balang metong kareti, mangailangan tamong tinape ay alagang abutabot adwang dalan a denaryo. Ing metong karingke ang alagad, i Andres sa kapatid ng Simon Pedro ngana. Atin metong anak kalalaki, magbakal 5 tinape at adwang asan, dapat nanula rin para karing sablang taong deti. Paluklukan nyo ring tao, nga ng Jesus karing alagad. Inyading sablang may kalukulukla, atin may kadlibo karing lalaki, kinang walang Jesus ting tinape, minyayang kapasalamatan king Diyos at pemamienala karing taong makalukulok. Makanyan mo naman ing depatana, karing kayang alagad. Tipunan nyo ring may ngatagan, ala kong pabren masasayang. Inyape mulot dalangan at may kakapmulang 12 kaing karing pirapirasong tagan daring tao, karing 5 tinape. Ding tao panakit da kaniti, maragula dapat amalaing depat ng Jesus karela. Tunepin metong yang propeta itang dinatang ketiking yato, talos ng Jesus ingumeneng buring lapitan, at takpan baring pilitan gawanari, iniya sinalikot siyang dili na king kabundukan. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapurian keka, o Kristo. Lukulok tapot migunam king mapila na penandit.
ming puso at kaisipan, sa sambandak at pasalamatan, uling pigkalubme ing bugtong mong anak, ing telaga mong maging mayap ming pastol. Sa sambandak at pupurian, balang aldoring biyemi, uling ginuki kilalanan mi ing kekang kayupayan, at alang sangkan nung bakit ikaming kekang anak, milis siya kami king dalan payinturo keka. Uling ika ing pastol mi, enak kaya mangailangan nanuman. Gino, binili mo kami king mabayat at pakapagsubukan. Ulining kalamidad, may balisa ing kekang kawan. May kawakawani kami at may bili king maragula pekaknuan. May sukad ing kekeng kapibabatan. May subok ke kasalpantayanan. Antike mong tupang melili. May sugat, may nasakit at may kawakawani. Dapat ngini, ikit mi iti e anting kaparusan, nune kaniti mi palalong penamdaman, ingke kang kaingatan at masapsap alugod. Uliniti, kikilalanan da ka bilang kekeng maya papastol, leko mukeman king sadyaming karinan, meging mapangani biya, at pepamisanan mo na keman king ligtas alugal, bamo king lukuban king pali ning kekang lugod. Kanita naman, may pawi at milako ingke kaming pamag-alinlangan. Uling mitala king banala kasulatan, ing metong amawala, kaya kayang panintunan. Uling alakang buring miwale, king kekang kawan. Tinipon mo kami ketiking metong alugal, nung numupapakit at bibiyayan pa si bayo, ing kekeng kapanayan. Biglat mo kami isip at panimanman, antimong talatuki mo, at ngeni tutuburan, bani pasyagmi naman karing aliwaming kapatad, na metong kang malugod a Diyos at tunay mabiye. Sa salpantayanan mi na atsyukang parati, lilingap ke kami, at panimagdala ke kami, king malabong apastulan. Sumangid ning mapait ming karanasan, ipakiwari at itubod mo kay sana. Bani kami ing maging sala karing atsyuking karalumduman, ing tukod karing mitatakid, ing kalait karing malilili, bani kamo ing mayap ming pastol, ing menipon king mikawakawani mong balayan. Anyawaran mi sana ing upayan ing kekang banal espiritu, ipagkalub mo sana rin kekaming kayadwanan, ay paniga po mi kaniting novena. Lalong-lalo na, ipaniga po mi manatili ke sanang tapat king pami talaga king kekang kasilbian keka. Metong abage anong no eking pamanayid at kaburian malyari kaming malili at emisadsad papunta keka. Iniya o maya papastul kekeng aligan, ke kapag katiwala mi ing eganagana king biyemi. Atularan mi sana ing pamagdawon mong biye para king kekang kawan, baka kaming maging karapat dapat at alatoki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karining kekeng kapasnawan, king kekeng lingap, tunay kaming kumayap, king kekeng lugod, miyubog kami, king kekang kayarian. Anong nuka mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Trisayo king maya papastol. Ginong Jesus, ikang tinubod ning igpa, pastol alilingap at mekesan metong king biyemi, ika ing lilunga ning espiritong banal, bano payana ke kami ipabal, ke katang aligan, ke katayang parangalan. O maya papastul, mi puri kat mirangal kapilanman. Amano ning Diyos, ikang mituburan ban manaral, pastol kang minie panawon, king pamanurong alang likat, ban pami biyemip nung lugod daptan ming sukat, ke katang aligan, ke katayang parangalan. O maya papastul, mi puri kat mirangal kapilanman. Diyos amakisan metong, ikang mituburan ban magmisyon, pastol kang talapanipon karing mikawakawani, melilit mababating ke kalang penintun, ke katang aligan, ke katayang parangalan. O maya papastul, mi puri kat mirangal kapilanman. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastol mingnuan. King ligtas akabilian, ke kami muyang daralan. Makapasno pipagpainawan, ke kamo pang babantayan.
kaya katang aligan, kaya katayang parangalan. O maya papastol mi purikat mirangal kapilanman. O talasuyong migkasakit, tunelugod kaya kayang ipakit. Pastul amig malasakit, karing kaya kang kawan menasakit. Kaligtasan kayang linapit, karing maliligalig mayayalipit. Kaya katang aligan, kaya katayang parangalan. O maya papastol mi purikat mirangal kapilanman. Pastul kang talatayid, karing taong mitatakid. Pamarugmot tukod, kaya kamiyang ibukod. Karing may kakasalang kapatad, kaya kang tuturuanan, patawad gagawad. Kaya katang aligan, kaya katayang parangalan. O maya papastol mi purikat mirangal kapilanman. Pastul king tahimik, e katalakaynip, mapanalangin mapanaya, kaya kami yang tirot inanad, pamaniyawos king mayupaya. Ban naman kaya kaming ibulos, grasya karing talasal pantaya, kaya katang aligan, kaya katayang parangalan. O maya papastol mi purikat mirangal kapilanman. Ginong Diyos, Jesus sa sinubling mebye, alanganggang pastul amig daon biye, tutukyan at suging piyalimbawanan king biye, king turunat dapat pepakilala na, king pamamye mikakabye, kaya katang aligan, kaya katayang parangalan. O maya papastol mi purikat mirangal kapilanman. Igpaming at kabanwa mi samba niya ilagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintwa niya ilob mo, kay tesulip pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ang po ni patawad mo, kaya kami ding salami kaya ka. Ang ting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. E mo kaya pa isaul kintuksu, nunay kabos mo kaya king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanganga. Amen. Panalangin kambe ng Maria, indong talapat nube. O ginuming Jesus, ikaw yung tunay ming dalan, king ganap makaligtasan. Pastul kang talatayid, king tunay santungan. Sa salpantayanan mi nakambe ng Maria ng indumong, niningap kaya ka. Apakirasnan mi mo naman ing paing tungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kaya kami ing pakamalan mong indu, uling na alulan ning lugod na king meto yato. Inyasat penibala ne kaya kaming anak na, ingampunan niya ing induring mi kabos. King kayang pakamal indumiyanad kami, karing alimbawa na may biyasa kami. Karing panalangin na grasya kakamtan mi, painturo king kaya kang kayarian. Mit mo king kapanaligan pasaw kami, karing panalangin na indumong liningap at induming pakamalan. Nino mo tayong paimburis king anak na, indong manasakit king pamagkasakit da. Nino mo tayong sumese karing anak aluyong-luyong, anak ayalang kapupuntalan, nune, nino mo tayong manaro karing anak at tinabog, mila ko gana at mikasala, nune ika indong birhen, kaya kaming talasaw at talapat nube. O Maria, Divina Pastora, miyubog kang Yesus, ameging pastulmi, at talapaglingap, ipanalangin mo kami, bantunay keng milapit kang Kristo. Sopan mo kami, ban matatag mi ngarapan, ing kapag subukan adaranasan mi, at ban mi babata, karing panalangin ming balamu mo, e mi papakibatan. Katataulian, patibayan mo ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing biyemi, midawon king tunes sakripisyo, alangtok ng pupuri at pasalamat king Diyosig pa. Kagumning banalay Espiritu, mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at kiyang oras ng kamatayan mi. Amen. O induming talapat nube, Ipanalangin mo kami, pamupos sa panalangin, o mapaglingap mingigpa, king pamidawon mi kaniting novena, papasyag mi ing lubos kapasalamatan keka, pigkalub mi ing kekang anak,
ing ginuming Kristo, aking lugod da peparanas na, at ikit mi ing metong yang pastul amin ang tabe, king kekeng bie. At talastas mi na ang gangining kasalukuyan, at tsularing banal mong gamat ay alang tuknang maningat, manayid, tuturo, papakayap, papatayimik, manaru at mamatawad. Deting panalangin ay napsemi at pagkapilitan ming darawon, king kekabaning pamagnobenami, makasaw plasana king pamibayo, king pami talaga karing kekeng sarili, pamilya at komunidad. Tanggapan mila sana ring grasyang pagkalubmo, ating pamagsadyami, king kapiyastaning kekeng maya papastol, lubos keng misasan metong at mikakalugod king metong mongkawan. Babaw ning sabla, papanatilian mo kaya sanang makalukob, king kayang pamanganlong. Ban kanita, kay milisya kapilan man, king kawan at tinipuna, ang yaking idala na kami, king alanganggang pastulan, ape ngako na, ang gaman king alangangga. Amen. Ngini miras kami keni Ginoo, king bayong pastulang pinili mo. Akit misang parating lugod mo, tandanan minge ka marayo. Uling ika Jesus ing pastul mi, ikaing tatayid ke kami. Ikaing ke kami talaingat, lugod mo ke kami pe pamulat. Biklat ming panibayong tipan, pastul dakati kaming ke kangkawan, talatuki kami tutuburan, king bayong yato bayong pastulan, parati minangening papasyag, lugod at kapanayan yang sunlag, king kasal pantayanan mi bansag, alang hanggang lugod mo pe patuyag. Uling ika Jesus ing pastul mi, ikaing tatayid ke kami, ikaing ke kaming talaingat, lugod mo ke kami pe pamulat. Uling ika Jesus ing pastul mi, ikaing tatayid ke kami. Kilagyo ning igpampo ning anak ang ning banal Espiritu. Amen.
kaniting banalamisa yabe talapuring kapasalamatan daring king pastulanang San Antonio de Padua, ing barrio San Antonio. Timurin ding kapasalamatan daring barangay captain John Edward Datu and Council, Gloria N. Garcia, Irene Pagku, Bang Guevara, Senaida Pagku, Lucy Nakpil, Nimia Montero, Telma Pantoja, Narciso Lampa, Armando Mercado, Juan David, Jerry and Niliwanag and family, Luigi Gamboa, Joel and Rosario Castro, Fritz and Josel Galura, Amelia Mercado, Antonia Katakutan, Paz Pineda, Shaning Tolentino, Regina Sangalang, Angel Pineda, Marites Galura, Norberto Malig, Tulyao family, Antonio Labong, Bernie Gonzalez, Juvis Solis, Mr. and Mrs. Arnold Santos, Esther Simbul, Antonia Ungkad, Franz Fiona Perez, Anthony Kajang, Norma Lagman, Brian Mercado, Gloria Di Mabuyo, Orlando Del Mundo. Kambeda ring karelang pamilya. Villanueva, Andy Panlaki, Mark Anthony Manalang, Jesus Bulawon, Odilon Cunanan, Anthony Cunanan, Jacqueline Gamboa, Frida Gomez, Mel Badison, Ines Elula, Rico Pineda, Juancho Datu, Jose David, Annalyn De Leon, Parungaw family, Romael Nicdao and family, Noel Nakpil, Julie Nakpil, Ruby Nakpil, Caroline Marquez, Chofila Nakpil, Kate Regala, Jojo Pineda, Romeo Manalo, Lolita Pineda, Venus Nagit, Dina Pamintuan, Magdalena Pineda, Afra Lunar, Jesse Arsiga, Melquiades Pineda, Marcelino Piñon. Mariel Soto, Michelle Alfonso, Nicole David, Raylicel Rublico, Rick Shane Rublico, Rosel Ferrer, Arlene Aguas, Dimabuyo family, Anjo Kadyang, Ramona Cortez, Rose Cortez, Marilu Cortez, Marian Cortez, Raymond Montemayor, Eduardo Cortez, Rolando Cortez, Arturo Cortez Jr., Francisco Cortez, Aurora Yalung, Preciosa Pineda, Mr. and Mrs. Danilo Tolentino, James Ronquillo, Manuela Esteban, Herminia Pineda, Ricaredo Manalang, Antonio Principio and family, Modesto Butchu and family,
Digino Empang and family, Luz Angeles, Marina Lampa, Angela Reyes, Amor Ramirez. Chu Caridad Butchu and family, Mr. and Mrs. Joselito Butchu and family, Ruel Umali and family, Maricar Butchu, Jaime Junicio and family, Milagros Pineda and family, Maxima Junio and family, Rosalina Butchu and family, Consolacion Ungcad and family, Arthur Sabala and family, Ernesto Sabala and family, Norma Sumang and family, Pedro David and family, Roman Di Mabuyo, Marisa Rivera, George Manalo, Mercy Di Mailig, Dichitan Store, Abigail Galura, Mr. and Mrs. Edgar Di Mabuyo and family, Agustina Barcelona and family, Nimpafuno, Marie Julian Rose Singyan, Norman Yalung, Laika David, Nora Bognot, Lalaine Guevara, Andy and Rose Sinamban, King Speed Recovery ng Quintin Arcibal, Miska Sandra Samya. Sweet Avenue Food Services, Dr. Pedro and Dorotea Mercado, Roland and Net Gonzalez, Mayor Diman, Councilor Jude and Capjan Edward Datu, Ansing Carlos, Ivan and Aster Calma, Kambeda Ringkarelang pamilya. King 32nd wedding anniversary ng Barangay Captain Laverne and Leilani Gopez. King Aldor ang Kebaitan di Irene David 75th, Jade Kanda 50th, Aurelio Quezon at Elizabeth Salvador. Ang timurin ni Abetala naman po, di among Bong Gopez, among Mar Miranda, among Fer David. King 90 days ng Jewel May Gonzalez. Death anniversary ng Christopher Tukay, Gloria Romero, Benita Oscar William Rebecca, Candida Pedro Wilfredo, Pampilo Jr., Orlando Armando, Francisca June. At ding sa Blancaladua. Ang timurin ding Kaladwa dari Erminio, Rosario, Gian Paul, Ervin, John, J. Eris, Agustin Modesta, Francisca, Adoracion Santiago, Arceli Arturo, Shirley Antonia Alfonso, Isaias, Basilia, Tomas Arturo Sr., Anastasio, Alejandro, Dominador Sr., Remigio, Josiah Gabriel, Candida, Pedro, Wilfredo Ener, Rosa Roman, Benjamin Pasita, Esperanza Gloria, Justiniano Natalia Ernesto, Egmidio Marino Rustico, Albert Roldan, Mark J.C. Seferino.
Kambeda ring sablang kaladwa. Anting kapagsadyan king kapiesta ng Jesus, ing maya papastol, ing manimuna king banalamisa, iyapin ireverendo, Padre Fiel Louis Pareja, Director ning Bahay Pag-ibig, Home of the Aged. Anting metong akawan, makyabeta mo king dalit apamuklat. King lagyo na ningigpa, amponing anak, amponing Diyos sa Espiritu Santo.
ing grasya na ning ginuta mong Yesu Kristo, ing lugod ning Diyos at ing pamakiyagum ning banal ay Espiritu, mantabe kay kayungan. At keka antimurin. Kapatad, kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing sakramento ning lugod ng Kristo, tanggapan tamo ing palpikasala tamo, at ipanigapu tamo king Ginoo, ing patawaran at pasiknangan nakatamo. Aminan ko, king Diyos, Ama pamakalulo, At ke kayo kapatad, ing mi kasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Uli nito, ipanigapu ko, kang nuwa na Mariang kapilanman birhen, karing sablangangel ampon banal, at ke kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos, sa ginuta mo. ing Diyos sa lubos mayupaya pakaluluwa nakatamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala nakatamo sana king biye alanangga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O mapamakalulong ipami, birian mong mipako yaking krus para ke kami ing anak mong bugtong. Bang mitabing marayu ke kami ing upaya ning Diablo. Numabang kami sanang talasuyo mo, king grasya ning pangasubling ng mebye. Itiaduan mi king kapamilatan ning ginuming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibye at mag-ari kambe mo, king kameto nga ning banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alananggang. Amen. Pamamasang iba't king libro ring dapat ding apostol. Ing metong karinggalamening Sanedrin, Igamaliel a Pariseo, metong atalaturuning batas, abinarang lalawan matas ding sablang tao, tinalakadya. Inawad lang itluwalde pamo ring apostol, at kaibat nga ng migsalita king konseho. Makamal ay Israelita, pakakalalay kayo king buriyong daptan kareting tao. E pabinang malambat ing milabas, kanitang lintoy ay tsodas, ape pakilalang metong amatenakan, atin hanggang 4 aralan katao, karing mekyabe kaya. Dapot iniyang mateya, ding kayang kampong misambulatla, ating kilusan limbugya. Kay bat nanita, lintone naman Iudas at tao Galilea, kaniting panauning sensus. Menikwaya naman dakal at awana, dapot inyang mepatayati, misambulat la naman ding kayang kampong. Ing mumungkay kung eni ulinita, iapining pabrenyo lang dilira ding taong deni, at ibulos syula. Nung iting katatagan, iting karelang kilusan, metong yang katatagan tao, misalbagyang dili na. Dapot nung king kamatutuanan, iba't siya king Diyos, emo ing eyula akwang sambutan, nunemiras ko pa, ketang kabilian ay Diyos mismo, yaing ke kayong pakilabanan. Metanggap ing mong kahina, at pepayaws dalang loob pasibayo, ring apostol, at tinatulan dalang mabatbat, kay bat, tintuan dalang ena magsalitang pasibayo, king lagyo ng Jesus, layon dalang pepabulos. Inyaring apostol, may kola king arapaning Sanedrin, kipnuan lang tula, ketang ila, may yakit lang karapat dapat dumalan kamuran, alang-alang king lagyo ng Jesus. Menaral la aldo-aldo king templo, ampon karing pibale-bale, at tebitas ang mayampat, ing pamanaral dat pamihayag, king maya pabalita, tungkol kang Esokristo. Ingamano ning Ginoo. At king Diyos. Dalit a pakibat, metong mo ing adwan ko king Ginoo, ing manuknangan ko king bale ning Ginoo. Metong muing adwan ko, king Ginu, ing manuknangan ko, king balening Ginu. Ing Ginoo yang suluko at kaligtasan ko, nino ing pitakutan ko. Ing Ginoo yang kutaning biyeko, keno ko mo tumakot. Metong muing adwan ko, king Ginu, ing manuknangan ko, king balening Ginu. Metong mo ing adwan ko king Ginoo, itiya ing pagdulapan ko. Ing manuknangan ko king balening Ginoo, king mabangal do ning biyeko. Bakong tamasan, ing yubo ning Ginoo,
at mawad kausukan kaya king kayang templo. Metong muy nga aduan ko king Ginoo, ing manuknangan ko king balening Ginoo. Itiya ing paniwalan ko, tangalan ko ing kaya paning Ginoo, king labwad daring mabiye. Manaya ko king Ginoo, tatagan mo ing sarili mo, pasiknangan melob ing puso mo, wa ibili mo ing tiwala mo, king Ginoo. Metong muy nga aduan ko king Ginoo, ing manuknangan ko king balening Ginoo. Parangalantaya po ing mayap a balita. Emo bukod king tinapay a mabibiye ing tao, nune king balang amanong manibatan king asbok ning Ginoo. At keka antimurin. Pamipasyag king maya pabalita agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Jesus dinalakit siyang pasibayo king laug ning Galilea o laug ning Tiberias. Ding dakalataw tikyande, pablasang ikit da ing mga yupaya ng pamanulo karing masakit. Jesus minukyat siya king metong abundok at linuklok kambeda ring kayang alagad. Ing fiesta ning Paskwa ding Hudyo, milalapit na kanita. Jesus miglalawe ya king makapadurot kaya at ikit nala ding binang dakalataw palapit kaya. Inya nga nakang Felipe, nuka rin ta kaya makasaling pamangan a makiagyu bang pakanan lareting tao. Sinabi na iti, banyang subukan ni Felipe, dapot ing katunayan, baluna na ing kayang daptan. I Felipe may kibatya nga na. Paramirinan niyang agyong ditak mo ing balang metong kareti, mangailangan tamong tinape alagang abot-abot a 200 a denaryo. Ing metong karingkeyang alagad, i Andres, kapatid ng Simon Pedro nga na. Atin metong anak kalalaki, magbakal 5 tinape at 2 asan. Dapot, nanula rin para karing sablang taong deti. Paluklukan nyo ring tao nga ng Jesus karing alagad. Madikot ka rin. Inya, ding sablang tao, may kaluklukla. Ating mekad, 1,000 karing lalaki. Kinwa na lang Jesus ding tinape, minyeyang kapasalamatan king Diyos at pepamye na lakaring taong makalukluk. Makanyan mo naman ing depatana karing asan at mirinan langan anggang bisala. Inyang kinabsi na langan nga nakaringkey ang alagad. Tipunan nyo ring mengatagan, alakong paboren masasayang. Inya mulot dalangan at may kakapmulang 12 kaing karing pira-pirasong tagan daring taong karing 5 tinape. Ding tao, panakit da, kaniting maragul amala adepat ng Jesus ngara. Tunepin,
metong yang profeta iting di natang ketiking yato. Talus ng Jesus ing umereng buring lapitan at dakpan, bareng pilitan gawang ari. Inya, sinalikod siyang dili na king kabundukan. Ing mayop ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kristo. Mayop pabengi po kay kayungan. Kini po ngaldo ngay ni umpisan tayo po ing kakatamong kapagsadyan para king daratang nga kafiesta ning kakatamong patulunan i Jesus ing mayap apostol. Nino po kaya kayo reng breadwinners? Atin po ba kaya kayong breadwinner? Balo yu po ing term, what's the meaning of the word breadwinner? Malyaring ika, anting pengari, anting ima o tatang ika ing magobra para kayong pamilya mo, o kaya naman bilang pangane, o ikaing anak ameyari, ikang mekapan nitong obrang masalese, ika ing mamye pangsustento, king pamilya, ika ing magobra, ika ing magpakapagal, bangating apangan, ating bakalan, ating panyaling pamangailangan, ating pamayad kuryente, ating pamayad danum, ating pamayad wifi, na langan po rin babayaran nyo. At ika, anting mitulduan. Andyang minsan sabihan mong ehemuburi. As a breadwinner, ika ing tatalakad para king kekang pamilya. Mapagal na po rin, deng breadwinner aren. Can you consider yourself as breadwinner? Anting ikang magobra para king pamilya mo, o mekad alimu king pamilya mo, nune pati ka ring paunakan mo. Ding wali mo, papag-aral mula, ika, mekad eka man mayari king pamag-aral, uling mig-giveaway ka, para ka ring kekang kapatad. May gobra kang maranon, bangkanita ating kong panggastos. Mapagala po ring breadwinners, bugbog laking obra, ilang mimisip nung makanano da kayang apagkasya ing dimut ayatin la para king pamilyar. At madalas po alang mitatagan para king sarili da. Uling sakto mo na ibiyeda karing pengarira o para karing anak da. Pamangan man yan, bakalan daman ding kaputol, pamayad yaman yan, o pang-ospital, pang-check-up, panyaling panulo, iyang mimisip at minsan may stress o madalas nung makananong mipag-viewing sa bla. King puso na po ning metong a breadwinner. Lawen niya po yung sarili, if you consider yourself as breadwinner, o ring anak yu, iyang mapagalamagobra, king puso na po ning metong a breadwinner, dakalya po pagdalanan. Napalyaring kakarugya, pota magkasya, ing sweldo. Nung makumakananong pagkasya na, ing panggastos da. Ing lungkot, potang akakit ng magkasakit sing pamilya, o kaya, ing karelang kabilyan kimbye. Ing pagal, ing papalwal lagi. Always giving, mamye kang mamye, king kang pamilya, neng kay apapaborena na ing kayang sarili. O kaya, worse, alalamang pasalamat dening susopa na. Pero makanyan man, kimpuso na ning metong a breadwinner, susundo na ing obra. Magsakripisyo uling gagawa na iti, pauli na ning lugod. A breadwinner knows what it means to give without counting the cost. A breadwinner knows what it means to love through sacrifice. Ing lugod ya, ing magsakripisyo, ing mamyeya, iba't kimpuso na, ing magpakapagalya para ka rin taong kayang kaluguran. King mumuna na pungaldo, ning kaya katamong pamagnobena,
dimdam tamo po, nung makananong ding dakalataw, libo-libong katao, tutok yan de Jesus. Imagine, dati po wala pang social media, wala pang mag-live, ne? Bang kanita, balo mo yung impormasyon na mabilis. Panahon ng Jesus, word of mouth, at ikit da, nga na ng Ebanghelyo, ikit da, nung makananong kaya pa na lang Jesus ding dakal ataw. They were amazed by the miracles Jesus performed. Kaya totok yan de. Libo-libo la, at king karelang pamaglakbe, pamanuki king ginung Jesus, dintangin punto na, syempre po, maglakbe la, maglakad la, danupa na la, mapagal na la, at maragol ing pamangailangan da. Nanong sabi na po ring alagad. Uling sabi ng Ginong Jesus kang Felipe, makanantala kayang pakanan, maninton kong paralan. Sibu ka ni Felipe, pero balo ng Jesus nung naninggawa na. Pero nano po yung sabi na ring alagad, 200 days wages would not be enough. Makagyu, ditak mo. Dapat iningulaga para makapanganlangan din tao nga rin. So in other words, Lord, we cannot afford. Tamo po wag you, Lord. Karakalda rin, makanantalang pakanan. Well, this is actually, sounds familiar to us. May kadyan palagi po ing boses ning metong breadwinner. Ning taong magpakapagal para ka rin kayang kakaluguran at kaluguran. Misa sakto mo. Sakto mo. O kaya, na makagyu. O kaya, magisa na. Alata mo. Dapat, ating anak alinapit, magdalang 5 pirasong tinape at 2 asan. Dimutla mo, kumpara king 1,000 pakanan na ninggino. Tinggap nung Jesus. Binindisyonan nala, miraso no ring tinape, at kanano ring dakal ataw, at atimpang mitagan, kinabsilangan, mengan la, ketang burirang kanan, atimpang mitagan. Kapatad, ikit tamo na Jesus mo miracle worker, mo gagawang milagro, magpakayap. He is also a good shepherd that provides. Metong yang mayap apastol, balo na ing pamangailangan daring kayang pastol, ding kayang kawan. Ikit no ring pamangailangan daring tupa, pe palakwan, pe pagpainawa nala, dinena nung pamangan. Nung balikan niya po yung Dalit 23, Psalm 23, it says, "The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Inginu yang pastol ko, nanupang kailangan ko." He provides everything. He provides the food that I need. Darala na ako king masanting alugal, king madikot alugal, pipanganan, pipagpainawan, at pagtanggol na ako, karingka kong kasalang. He's the good shepherd that the Psalm 23 refers to. Metong yang maya papastol, pelakwan, nune binyena, ingkarelang pamangailangan, at emu sakto, nune sobra-sobra, ketang buridang kunan at kanan, ang galaking kumabsila, at atimpang mitagan. Ginawayang paralan. Ikit na ning maya papastol ing danop at pepakabsya na lang. Ikit na ing kakulangan, kaya kipnwa na lang. Dapat ikit tamo na Jesus anting maya papastol, pamangan ing dinaw na mo karing tao. Nune, minyayaring kapanayan, minyayaring kasiguraduan, assurance, na magdili-dili at binyenya naman ingkeyang mismong sarili. Jesus does not only provide food, the bread and the fish. He also provides hope, assurance, and He provides Himself.
His time, His presence, His availability. He is a good shepherd that provides. Amen? And that, no, I believe, is also evident in our own lives. Akakit tamo yan, king kaya katamong pamibiyebye. Dakal kasakitan at kakulangan. Akakit tamo minsan dimut mo, king kaya tamong kayatinan. Baka na makagyu. Lalo na ngening ating krisis, tamong pagdalanan, matas ing panyaluan, matas ing presyo na ning gasolina, na nyo po rin magmamasada, magboundary, matas ing gasolina, pero eman mitas ing singil, impasay, makantama ka na ka parugong manakitan, manintunan, lalo na mamayad ka pang boundary. Akakita mo minsan ating kasakitan, ating dimut, kaya katamo, ating challenge tamong pagdalanan. Well, etamo po kakarog, uling atin tamong metong apastol, amakyabe, kaya katamo. Ala, pero inginu, mamyeya. This is also the experience of the disciples of the Lord on the first reading. Kaya mumunang pamamasa, na ano pong gagawan da, kareng alagad na ning Ginoo. Alala naman. Nano mo yung kaya tinanda? Well, the first reading, kareng alagad, ngaraping sasabi palagi, gintuman ala kami, pilakman ala kami, but we only have the name of the Lord. Ito mo ingatin kami, ing lagyu ng Jesus, sinubling mebye, ing mayap apastol, iyang darakemi, iyang kayatinan mi. Nyapin, sabi na po ning mumuna tamong pamamasa. Bistamat daranas lang kapag subukan, kalipitan, masayala pa rin. Uling balura na ing lagyo ng Jesus, ing karelang kayatinan, sapat na. At itang darakeda, na ano po yung maging resulta? Merakala po ring disipulo at talatuki ning Ginoo. Kapatad, ing Ginoo, iyang mangapno karing kakulangan tamo. He provides as a good shepherd. Ing danop na ning yato, the greatest hunger of human heart is not only food. Mapalyaring ing danop tamo, mas malalam, ating daranop kaya katamong lugod. Ating daranop kaya katamo, uling tatakot tanaking biye, security. And only Christ, our good shepherd, can satisfy all our longings in life. Balik tamo po kareng breadwinners. Kalupaning anak ng ebanghelyo, potang panamdaman tamo at akakit tamo, ing dimut akayatinan, mabiyasa tala sanang iyang pangkinggamat na ning Diyos, amag parakal at tunay ating masabal kaya katamong danupang dakal. Dakal tamo pa mangailangan. O neng ditak mo, ing kayatinan tamo. Learn to surrender it to God. Learn to offer it to Jesus, our good shepherd. Ing ditak ayatin tamo, para kalana ni nga pong Ginoo. Jesus, iya po yung katamong mayap apastol. Etamo po makalinguan at itamo po katamong nakatang kakaulan. Kaya pin po sumangid na po rin kapag subukan ang pong krisis ang katamong pagdalanan. Mikampanti tamo po sana. There is assurance, there is hope coming from the Lord. So pa nakatamo ning mayap apastol. Etamo po kakulangan, uling Jesus, iyang kekatamong mayap apastol. Amen. Kapatad, kambening tula, king pangasubli ng Mebye Kristo, king panalangin, lumapit tamo king Diyos sa ipatamo. Dimdam at peki batana ing panalangin ning anak kabinanang pakamalan,
Manalig tamong pakiramdaman nala naman sana ring kayadwanan tamo, at nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Banding pastol, manimunala king kasalpantayanan, at suywandeng mitnong lugod ing kawan, apigkatiwala ng Kristo karela, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ban ing mabilog ayato, magsayaya king kanwanan, ning tunay kapayapan, ing kapayapan, ababyan na mismong Kristo kay katamo, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ban mialilantula ing lungkot, ding magkasakit, at masakit tamong kapatad, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ban ing komunidad tamo, mika kasalpantayanan, ampon si kananyang munye patuto, king pamanyubli ng Mebye Kristo, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Adwan tamo ngening sarili tamong kapagnasan. Oy pa, balo mo ring may ayaliwan ang pamangailanganing banal na kapulungan mo king biyeke tiking yato. Pakiramdaman at pakibatan mula sana ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan miging kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning daon tam matanggapya. Arapaning Diyos, sigpang lubos mayupaya. Ting daon karinggamat mo, kingi kapuri ang po ni kaligaya ning lagyuna, kingi ka sa plalata mo at ning mabilog ng banal na kapulungan. O malugod ay pami, maganakamulas ng tanggapan, ding yayayin ning pamilya mo. Banking kasaupaning pakalulo mo, enay bating ingatsu na kaya. Layo ng kamtan, ingkalam alanangga, iti adwan miging kapamilata ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya kaya kayo. At keka ante mo rin. Itasyo ring puso yung. Makatas na laking genu. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat tampon matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man o ginu. Lalong-lalo na kaniting panahon, amiyay niya'y Kristo ing Paskwami. Ena pikakanwan dinawning sarili na parake kami, at pamilata na kaming alangpat na kingarapan mo. Bistamat mi daon niya king sakrifisyo, dapot ngeni ing korderong miyain king krus, mabiyeya kapilanman, at ene mate pasibayom. Inyasa at maglapo king tulang darala na niting Paskwa, ring sablang tao king mabilog ayato magsayala. Antimurin ding sablang upaya at anghel ning banwa, daralit da ing ligaya mo, alang tok ng ngaming ang pupuri. Almanan manaling Gino, Diyos sa mayupaya, mipnuyeng banwa, mipnuyeng yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Wan-wan yahing daratang, hing lagyuning Gino. Wan-wan yahing daratang, hing lagyuning Gino. Hosana, Hosana, hing kakatas-katasan. Hosana, Hosana, ing kakatas-katasan. Ikapining banal o ipa, iking sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, tugtugme, ing espiritu mo, antimo ing titi, pangambun, kareting ayn mi, bang pabanalanala at parake kami, gawa na lang katawan at daya, ning ginuming Hesukristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayan na kusang lubdinaw ning biyena, king pamaylasa at kamatayana, king waning tinape, pepasalamata na ka at pinuri. Piraso ning tinape, tinwang na iti karing disipulo na at ngana. Kuanan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling itiya ing katawan ko, amidaon parake kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan king waning kalis, pasibayo pepasalamata naka at pinuri. Tinuwang na iti karing disipulo na at ngana. Kanan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo at talananggang tipan. Ami bobo para ke kayo at para karing sablang tao. Banketa mipatawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti kimpami gaganak kayo kanakom.
Ing misteryo ning kasalbandayanan. Inyangening gaganakan mi o mapamakalulong ipa ing kamatayan ating pangasubli ng mebye. Naraon mi akeka iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka. Ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kaming antimong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan mula naman, oy pa, ing banal na kapulungan mo ang makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Leo ing papami, Florentino ing obispo mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepaynawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mebye, king pakalulo mo, idala mula at ding sablang mayango na biye, ket ang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingang karapat dapat magkamit kimbie alananga. Ban kambe ning na Virgen Maria induning Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambe ring na apostol at ding sablang banal, amibibye kalugod-lugod keka, king keka bahaning panahon, apuryan at apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatana, kambenat kaya, kagumning banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka o Diyos, sig panglubos mayupaya, manggaman king alananga. Ngayon po manalangin tang mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo.
Ikabus mo kami king sablang marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan kim panahon mi. Bangking kasaupaning pakalulu mo mitimawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan. At mikabyus kami ngalang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya ning talapangabus mi i Jesu Kristo. Uling ke kayong kayarian, ating kayo pa yan, amponing ligaya, manggaman kingalanangga. O Diyos ay paming ginuming Jesu Kristo, sinabi na kareng apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, uning pansinan mo ing kasalpantayanan ning panal akapulungan mo. Layon meng pamayapan at pisan meto nga nagpangking kaburian mo, ikang mabibiye at mag-ari manggaman kingalanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabi sana kapilan man kay kayo. At keka ang timurin. Yang pangtayong waganing kapayapan king metong at metong. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, nuwala ring mayaw sing apuna na ning kordero. Ginuyak matampang tanggap keka. Dapat ikasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatsuka king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguranda ka, maigit king sablang bage. At pag nasan ko yung tanggapanda ko, dapat paulinan ningening penandit, hera kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kaning puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keko. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen.
Ibeta mo puing maragula kapasalamatan, karing kapatad tamong migdawon ngening aldo. Ding kapatad tamo ibat king pastula ng San Antonio de Padua, Barrio San Antonio. Palakpakan tala po. Bukas ding magdawon ilaring kapatad tamo ibat king pastula ng San Agustin, Barrio Potrero. Bayo na ibiyang among piel, ing tauling bendisyon, pasalamatan tayo, yamong piel, metong kareng pagmaragol, tamong pari, katiging Archdiocese, at metong kareng pagmaragol kong spiritual sons. Kasi metong iyapong piel, kareng maging seminarista ako na, inyang director ko king philosophy. Apong piel, dakala salamat king oras at dinakya mo at paganaka, ingi kay tatakot maging breadwinners para kareng aliwa. Thank you so much, Apong piel. Nalakat ko po. Yamong aljim po, bayon ako po pinastol na ako po, no? Kalupa na po ni sinabi na he's my director during my college years king Mother of Good Counsel Seminary. At ko po king masanting agamat ning pastul. Iyamong aljim. Palakpakan tayo po iyamong. Santing na po ning kayo pong retablo. Kasanting na po. Congratulations po. Kaya pong kayo pong hapondar. Manalangin tamo. O maganakang ipami ning tinggap mila reting kalam ning banala misteryo mo ay inutos ng pagmasusyan mi ning anak mo king kapigaganakan kaya magsilbila sanang makasulong king lugod mi keka at karing kaparaming tao tiyaduan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginuman tabi yagay kayo. At keka antimorin. At bendisyonan na kayo ning lubos mayupayang Dios ing ipa ating anak ating banal ay Espiritu. Amen. Irining misa umen ako king kapayapan. Salamat king Dios. Ngeni po, ag nanantayang ikanta ingimno ning Mayop Apastol.